Pnawn da, a croeso i chi gyd i roedfa, croeso arbennig os ych chi'n ymuno gyda ni. Mae'n braf iawn gweld Selwyn gyda ni heno, a Tom, Anerys a Efan, ac i ni fel eglwys yn estyn yn cydymdeimlad a chi, ac yn gweddio byddwch chi'n profio'r arglwydd yn agos iawn yn eich galar, ac bydd yr oedfa mae heno yn helpu chi. Diolch am yr efengyl, a diolch am y sicrwydd y fywyd rhywgwyddol i bob un sydd wedi credu fel nath Beryl yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cwriadau fe chi wedi gweld ar y sgrin, mae cwrgweddi fan hyn nos Fawrth, ac yna paned y sgwrs bore dydd Mercher yn hun i Abrawn i'r gwragedd, ac yna digwyddiad WLF fe sydd wedi cael ei goeddi sawl gwaith. Mae nos Iau yma yn Thornhill, ac yna clybiau fel arfer nos Wener, ac os dyw e'n mynd yn disgwyl Emyr i gymryd y ddwy oedfa dydd Sul nesaf. Gadewch i ni gyflwyno yr oedfa i Dduw. Diolch i ti arglwydd bod ni'n gallu cwrdd gyda'n gilydd fel hyn nawr. Diolch am y ryddid sydd gyda ni yn ein gwlad ni i gwrdd gyda'n gilydd heb bod yna ofn bydd rhywun yn tarfu arno ni ac yn ein stopio ni. Ni'n meddwl am gymaint o gythrwfol sydd yn y byd, gymaint o Gristnogion sydd yn profi eledigaeth a ddim yn gallu gwneud hynny. Ni'n gweddio arglwydd bod ti'n agosau at Gristnogion felly, brodyr y chwiorydd i ni. Ni yn gweddio nawr felly, wrth i ni ddod, byddwn ni'n dod yn ymwybodol o'n braint ni. A nid yn unig y fraint o chi cwrdd yn gyhoeddus fel hyn, ond yn bod ni hefyd yn gallu dod i dy bresenoldeb di, ein bod ni yn llawn beie. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am ei fywyd a'i farwolaeth e. Diolch bod ei berffeithrwydd e, ei gyfiawnder e, yn sefyll yn ein lle ni, bod ni'n cael ei gorchuddio gyda'i gyfiawnder e. Ac ni yn gofyn ar arglwydd, byddwn ni yn dod ag awydd i dy ganmol di a'i dy ddoli di. Ac beth bynnag yw'n dyfyrwch arall ni mewn bywyd, ni'n gallu mwynhau gymaint o bethau. Ni'n gweddio, byddwn ni wir yn gallu dweud, mae'n had mwyaf ni. Yw dy ddoli di, dod i dy bresenoldeb di, a dy adnabod di. Ni'n gweddio nawr felly, bydde ti'n siarad yn ni trwy dair, siarad yn meddyliau ni a'n calonau ni. Ac ni'n gweddio arglwydd, bydde reality yr efengyl, bydde y newyddion da yma'n real iawn i ni heno, ac i bob un sydd yn profi galar gweddio arglwydd, bydde ti yn agosau atyn nhw nawr. Diolch am yr efengyl, ac ni yn gweddio, bydde ni gyd yn meddwl ddifri amdano ni yn hun, am ein eneidiau ni, yn ymwybodol bywyd yn pastio mor gloi. Ni'n gweddio arglwydd, i rai sy heb gredu, bydde yna rai hyd yn oed heno yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni sydd yn credu, byddwn ni'n prynu'r amser, byddwn ni'n am fyw yn bywydau, rhoi popeth sydd gyda ni i ti, i dy wasanaethu di, i ddweud diolch i ti am dy gariad mawr di teg ato ni yn Iesu Grist. Derbyn ni nawr a gogonedda enw Iesu Grist yn ein plith ni. Amen. Ond da yma fod yna faddeuant pechodau a mae yna fywyd tragwyddol i bob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni'n mynd i ganu am yr efengyl yma wrth i ni ddechrau ac am yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi ennill ar ein cyfer neu trwy ei waed. Am i ti gofio amdana fi wrth fynd i farw ar y bryn. A maddau mai fe Iesu gwyn fydd garaf di. Bydd garaf di, i mi grwydro o mor ffôl. Amdanat heddiw mae fy nghwyn, ar ysgwydd gref y bugail mwyn, rwy'n dod yn ôl, a mae yna wahoddiad yma, yn does, mae'r pedwerydd pennill, yn dweud fel hyn, os syched fy enaid sydd am fyw, ydych chi'n sychedu amdano fe heno? O heb oedi, mentraf ata ti, yn ffynon weidlyd Calfari, mae dyfroedd byw. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd.
gair bach o weddi. Arglwydd i ni yn diolch i ti am y gobaith sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch bod ni wedi cael yn atgoffa yn barod nawr o'r hyn nath ei ddioddau. A hynny droso ni, yn ein lle ni mwyn ein cymodi ni gyda thyd y hun, mwyn delio gyda ein pechod ni a'n crwydrad ni. Ac arglwydd i ni yn diolch i ti felly am y pethau hyn. Ac yn gweddio bydde di heno yma nawr yn siarad gyda ni a trwy dy air, yn cysuro ac yn rhoi gobaith yr efengyl i bob un ohono ni yma. A mynd bod ni yn gofyn yn enw ein gwaredwr yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Eisiau ni ddarllen heno Salm 116. Salm sydd wedi bod ar y meddwl i tipyn yn ystod wythnos ac yn gysur. Salm fi'n gweddio bydd yn gysur i ni heno wrth i'r arglwydd siarad a ni. Salm 116. Dyma air ein Duw ni. Yr wyf yn caru yr arglwydd, am iddo wrando ar lef fy ngweddi. Am iddo droi ei glist ataf y dydd y gwaeddais arno. Roedd clymau angau wedi tynhau amdanaf, a gefynnau lleol wedi fy naw. A minnau'n dioddef adfyd ac ing. Yna gelwais ar enw'r arglwydd. Rwyf yn erfyn arglwydd gwared fi. Graslon yw'r arglwydd, a chyfiawn, ac y mae ein Duw ni yn tosturio. Ceidw'r arglwydd y rai syml. Pan ddor ystyngwyd fi, fe'n gwaredodd. Gorffwysa unwaith eto fy enaid, oherwydd bu yr arglwydd yn hael wrthyt. Oherwydd gwaredodd fy enaid rhag angau, fy llygaid rhag dagrau, fy nrhaid rhag baglu. Rhodiaf ger bron yr arglwydd yn hir y rhai byw. Yr oeddwn yn credu y byddwn wedi fy narostwng. Cefais fy nghystuddio yn drwm. Yn fy nghynnu dwedais, mae pawb yn dwyllodrus. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf? Dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth a galw ar enw'r arglwydd. Talaf fy addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei ffyddloniaid. O arglwydd, dy was yn wir o'i fi. Gwas o hil gweision. Rwyt wedi datod fy rwymau. Rhof i ti offrwm diolch a galw ar enw'r arglwydd. Talaf fy addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Yng nghenteddau ti'r arglwydd, yn dy ganol di o Jerusalem. Molwch yr arglwydd. Amen. Amen. Gawn ni air o weddi eto. Arglwydd i ni yn dyfolu di heno. Ac yn ni'n diolch i ti fod gennym ni reswm i foli. A hynny am dy fod ti yn ddiw sydd yn achub. Ac yn achub i'r eithaf pob un sydd yn galw ar dy enw di.
Da ni yn gweddio, neu di siarad â ni trwy y salm yma heno, a ni'n gweddio y bydd geiriau'r salm yn wir amdano ni. A byddwn ni yn gallu dweud heno, rwyf yn caru'r arglwydd am iddo rando ar lef fy ngweddi. Am iddo droi ei glist ataf y dydd y gweddais arno. Arglwydd, mae'n rai ohono ni yma, heno, sydd yn gallu cofio adeg yn ein bywyd pan wnaethon ni weiddi arno ti. Galw allan mewn ffydd ar dy enw di. A gwybod dy fod ti wedi gwrando ac wedi achub. Wedi ateb ein gweddi. A dad, ni'n diolch i ti am hyn a ni'n dygaru di. Arglwydd. Ni'n diolch fod yr hyn mae'r salmydd yn disgrifio'n yn cael ei roi i ni yng Nghrist. I ni yn cael ein gosod yn rhydd. I ni yn cael heddwch. I ni yn cael bywyd. Rwy ni yn gallu daddoli di. A byddwn ni yn cael daddoli di yn hir y rai byw am dragwyddoldeb. A diolch i ti, Arglwydd, am hyn. A dad, ni'n gwybod fod pob un yma, efallai, ddim wedi profi'r pethau hyn. Ac yngwyneb marwolaeth, yngwyneb angau, does na ddim gobaith, does na ddim sicrwydd, does na ddim cysur. O Arglwydd, a wneud i heno, fod yn agos, wneud i arwain pob un yma i'r pwynt o gredu, a taflu ei hun ar yr arglwydd Iesu Grist. Ac Arglwydd, dyna yw'n gweddi ni am ein gwlad ni, am ein byd ni. Ni'n gwybod mae un gwaredwr sydd, un gobaith sydd. Dim ond un enw sydd wedi ei roi, a mae'n rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Dim ond un atgyfodiad mawr sydd, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ein gweddi ni wneud i'n helpu ni fel eglwys i gyhoeddi'r efengil yma, a wneud i helpu dy bobl di ym mhob man i fynd ar newyddion da yma i'r bobl o'i cwmpas nhw, pobl sydd ar hyn o bryd yn bell oddi wrth y ti, ac ar goll, ac yn y tywyllwch, ac angen goleini'r efengil. O Arglwydd, trig ar ha o sgweli di fod yn dda. Dad, ni eisiau gweddio yn arbennig nawr am dy bobl di sydd yn gwynebu erledigaeth mewn rhannau o'r byd, a ni'n gweddio amdano nhw sydd falle'n teimlo fod gefynnau marwolaeth yn cael amdano nhw ar hyn o bryd, o dangos iddyn nhw fod na fywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. A ni eisiau gweddio dros dy bobl di sydd falle mewn swyddi pwysig o awdurdod a dylanwad. Ac ni'n gweddio amdano nhw, falle bod nhw'n teimlo dan rhyw bwysau yn profi gwrthwynebiad yn y rôl yna, ac yn ymwybodol o ddrygioni ac cynllwynion o'i cwmpas nhw arglwydd, a wneud i ddangos iddyn nhw dy fod ti gyda nhw, ac yn ei defnyddio nhw. Ac arglwydd, ni eisiau gweddio unwaith eto amdano ni yma, a rai sydd ar hyn o bryd yn ymwybodol iawn o reality marwolaeth. Ac a wneud i heno nawr, roi cysur y Crist atgyfodedig i ni. Dadclyw ein gweddi. Plyga dy glist i ti ag ato ni yn awr. Amen bod ni'n galw arno ti yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2, rhif 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael.
Pethau'n elw fi nawr yn golled si. Gwastraff yw I gyd ers ennill Crist. A'r pennill ola'n dweud, am brofi grym dy atgyfodiad di. A chymdeithas byr dy boi nath gyr. Cael fy llunio yn ôl dy farwolaeth drud yna byw am byth mewn nefol fyd. Hyfryd. Nawn ni sefyll I ganu. Trowch dy fi I Salm 116. Fel eglwys, I ni wedi cael ein cyffwrdd gan farwolaeth yr wythnos yma. I ni yn galaru. Mae marwolaeth yn elyn creulon. O'n i'n meddwl bore yma yn dod ni am y ffaith fod yr eglwys yn corff o bobl sydd yn un a'i gilydd yng Nghrist. Ac os yw hynny'n wir, yn wrth gwrs, mae colli aelod yn beth poenus. Mae fel colli ran ohono ni'n hunan.
Mae galar yn brofiad poenus a mae'n gallu bod yn le tywyll iawn. Yn wir, mae'r Beibl yn aml yn defnyddio darluniau tywyll wrth sôn am farwolaeth a disgrifio marwolaeth. Mae fel cwmwl drosto ni, mae e fel cysgod drosto ni, mae e fel llen yn hongian drosto ni. Mae'n cael ei ddarlunio fel cerdded trwy glyn neu cwm tywyll, trist, brawychus, creulon. A felly'r neges i dyfu ar ein cyfer ni heno yw hyn. Mae'n byd ni dan gysgod marwolaeth. Ond mae'r Cristion yn byw yng ngoleuni yr atgyfodiad. Mae'n byd ni, a falle bod ni'n ymwybodol iawn o hyn wythnos yma, mae'n byd ni dan gysgod marwolaeth. Ond mae'r Cristion yn gallu cerdded yng ngoleuni yr atgyfodiad. Trowch gyda fi i'r Salm. Mae'r peth cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw profiad y salmydd. Mae'r salmau wrth gwrs yn ganeuon ac maen nhw yn adlewyrchu profiadau pobl dduw. Dwi ddim yn amlwg pwy yw y salmydd fan hyn. Mae'r salm yn debyg iawn, bydd rai o'ch chi'n gwybod neu'n cofio, i Salm 18. A ddarllen jyst dechrau Salm 18. Caraf di o arglwydd, fy nghryfder, yr arglwydd yw fy nghrai, fy nghadernid am gwaredydd, fy niw yw fy nghrai llull-ochesaf, fy nharian, fy amddiffynfa gadarn am Caer. Gwaeddaf ar yr arglwydd sy'n heiddi mawl, ac fy'n gwaredu rhag fy ngelynion. Pan oedd clymau angaint yn hau amdano. So, chi'n gweld yr un fath o ddarluniau, un sydd yn caru Duw, sydd wedi gweiddi ar Dduw, fel petai o'r gwaelodion, o'r pwll. Fyna, Dafydd yw yr awdur. Mae'n gweddio neu'n canu hyn ar ôl i Dduw ei achub o law ei elynion ac o law Sôl. Gyda Salm 116, ni ddim yn gwybod, falle mae Dafydd yw'r awdur, falle mae sefyllfa tebyg neu yr un profiad, ni ddim yn siŵr. A ni ddim yn siŵr yn union fan hyn, felly beth mae'r salmydd wedi profi. Un peth sy'n sicr yw mae'n ddifrifol yn dydy. Mae'n disgrifio'r profiad yma yn y ffordd mwyaf pwerus posib. Adnod 3, roedd clymau angau wedi tynhau amdanaf. A gefynnau Sheol wedi fy nal a minnau'n dioddef adfyd ac ing. A Sheol fyna'n ddarlun ar gyfer byd y meirw, y bedd, marwolaeth. A felly, beth bynnag oedd wedi digwydd i'r salmydd fan hyn, falle oedd e'n sal, neu falle bod wedi bod mewn rhyw brofiad bygythiol, a'n meddwl bod e'n mynd i farw. Ni ddim yn gwybod, a falle bod ni ddim yn gwybod am reswm. A ni falle bod e'n feig, yn fwriadol, achos ni'n gallu cydymdeimlo gyda'r salmydd, yn dyn ni, yn syth. Yn y Beibl, mae marwolaeth yn cael ei ddefnyddio fel symbol o bopeth sy'n bod gyda'r byd. A reality yw fod y salmydd felly fan hyn yn byw mewn byd syrthiedig, byd sydd dan gysgod marwolaeth. Ers y cwymp, ers hanes Genesis, pan mae Adda ac Efa yn troi oddi wrth Dduw yn gwrthryfela ni erbyn, mae pechod i dod i fewn, mae marwolaeth i dod i fewn, a ni'n byw yng nghysgod hynny. Mae'n effeithio ar bopeth. A felly, pan mae pobl yn sal, neu pan mae pobl dan ormes, pan mae pobl dan straen, hyd yn oed pan mae pobl jyst i cael ei llethu gyda blinder, maen nhw'n blasu marwolaeth.
y darlun oedd yn dod i'r meddwl, a fi ddim eisiau offendo neb fan hyn, oedd Port Talbot. Pam Port Talbot? Wel, ni'n gwybod yn dyn ni ym Port Talbot, mae'r gwaith dir. Mae wedi bod lot yn y newyddion yn ddiweddar yn dod yn yw dyfodol y gwaith dir. A'r argraff chi'n cael, a be fi'n deall o siarad gyda pobl sydd wedi byw na, yw fod y gwaith dir jyst yn gysgod dros bopeth, yn yw'n llythrenol mewn ffordd, yn dyfe, ond mae'n effeithio ar bob rhan o fywyd Port Talbot. Y gymuned a'r economi leol. Ond ni'n siarad â rhywun, falle rhywun yma, fi ddim yn cofio'n union, ond o'n nhw'n dweud, pan o'n nhw'n byw ym Port Talbot, oedd y gwaith dir yn effeithio pryd o'ch chi'n rhoi'ch dillad mas i sychu ar y lein. Achos o'ch chi ddim eisiau rhoi mas ar yr adeg rong. Os chi'n byw ym Port Talbot, mae'ch bywyd chi i gyd dan gysgod y gwaith dir. A mae'r un peth yn wir amdano ni fel pobl, ni dan gysgod marwolaeth. I ni gyd yn nabod pobl sydd yn dioddau, neu yn sâl, neu dan straen, neu wedi marw. Ac i ni gyd yn gwybod amdano ni'n hun, mae yna degau caled yn dod ac yn y diwedd, yr un peth sy'n gwynebu ni hefyd, sef marwolaeth. A dyna profiad y salmydd. Mae wedi gweiddi ar yr arglwydd. Mae wedi galw allan. Mae wedi gweddio. Ac mae wedi cael ei achub. Wel, bod ni ddim yn gwybod yn union beth oedd problem y salmydd, beth yn union mae'n gwynebu fan hyn, mae'n amlwg fod yr arglwydd wedi camu i fewn ac wedi ei achub. Fi wrth y modd efo'r adnodau cyntaf yna. Rwyf yn caru'r arglwydd. Am iddo rando ar lef fy ngweddi. Am iddo droi ei glist at y fydydd y gweithais arno. Mae Duw wedi achub y salmydd, wedi ei cadw rhag ei elynion, neu wedi adfer ei iechyd, neu beth bynnag yw a felly mae ei galon e'n llawn cariad at Dduw, yn llawn diolchgarwch. Mae'n profi yr tangnefedd yna yn dydy. Mae'n gwybod mae graslon yw'r arglwydd a chyfiawn ac mae'n Duw ni'n tosturio. Ceidw'r arglwydd ar ei syml pan ddarostyngwyd fi fe'n gwaredodd gorffwysa unwaith eto fy enaid. Dyna profiad y salmydd. Mae'n gwybod bod e wedi cael ei achub ac felly mae'n caru Duw a mae'n ddiolchgar i Dduw a mae'n gorffwys yn Duw ac mae'n addoli. Wrth i ni gyrraedd diwedd y salm, mae eisiau talu ei addunedau, mae eisiau moli Duw a gwasanaethu Duw ac mae'n annog ni i wneud yr un peth yn dydy yn yr adnod ola, molwch yr arglwydd. A felly mae'r salm yma yn cyflwyno ni gyda gwirionedd pwysig. Rhywbeth sy'n rhaid i ni gyd i ddeall heno, sef mae Duw yn ablu i achub. Mae Duw yn gallu achub. Mae hynny'n beth da i'w wybod yn dydy. Ond ar ben ei hun, dyw hynny ddim yn rhoi cysur i ni, ydy e? Mae fel un o'r hanesion o falle chi wedi darllen yn y newyddion rhyw tro. Mae rhywun wedi cael rhyw brofiad hyfryd, rhyw achubiaeth mawr, neu mae rhywbeth gwych wedi digwydd a chi'n gallu bod yn hapus dros dyn nhw. Ond dwi ddim yn newid eich sefyllfa chi. Felly bod rhywun yma heno mae'n gofyn, wel, iawn, mae'r arglwydd wedi achub bywyd y salmydd, ond sut allai wybod bod e'n mynd i fy achub i? Wel, cyn bod ni'n cyrraedd yr ateb i'r cwestiwn yma, ni'n gorfod dod i'n ail bwynt ni heno. Ni wedi clywed am brofiad y salmydd, nawr mae'n rhaid i ni feddwl am brofiad Crist. Profiad Crist. A mae gwahaniaeth barn fan hyn, ond fi'n fwy ac yn fwy argoeddiedig. Mae'r ffordd gorau o ddarllen y salmau yw fel geiriau Iesu Grist. Hynny yw fod Dafydd ac awduron y salmau, wrth iddyn nhw gael eu harwain a'i ysbrydoli gan Dduw,
maen nhw yn rhagweld ac yn rhagddweud ac yn siarad gyda llais yr arglwydd Iesu. A felly wrth i ni ddarllen Salm 116, i ni'n clywed profiad yr arglwydd Iesu Grist, y Meseia. Mae hynny'n sicr yn wir fan hyn, yn dydy? Yng Nghrist, mae'r Salm yma'n ffeindio i chyflawniad. Dwchwch ar adnod 3. Roedd clymau angau wedi tynhau amdanof, gefynnau seil wedi fynnal, a minnau'n dioddef adfyd ac ing. I'r salmydd greiddiol, just darlun oedd hwnna mewn ffordd, yn dyfa. Nath e ddim mynd i lawr i'r bydd, nath e ddim marw, ond mae Crist wedi gwynebu'r pethau yma. Fe naeth e fynd i lawr, fe naeth e gael ei rwymo, fe naeth e ddioddef adfyd ac ing. Yn adnod 8, gwaredodd fy enaid rhag angau, fy llygaid rhag dagrau, fy nhraed rhag baglu. Hynny yw, fe nath Crist ddioddef y pethau hynny, ond fe nath e wynebu'r groes, fe nath e wylo, fe naeth e faglu ei ffordd lan i Golgotha. Fe naeth e gael ei rwymo. Adnod 16, roedd wedi datod fy rwymo. Fe nath e gael ei glymu mewn cydachau a'i osod mewn bedd. Chi'n gweld fe yw'r un sydd wedi gweiddi ar yr arglwydd, a'r arglwydd wedi ateb trwy ei atgyfodiad. Mae wedi gwynebu'r pethau yma i'r eithaf, ac yna mae'r arglwydd wedi codi o'r bedd yn fyw. A beth sy'n rhyfeddol yn dyfa yw bod e wedi dewis gwynebu'r pethau hynny ein mwyn ni. Ni ddim yn gwybod pam bod y salmydd wedi profi'r hyn wnaeth ond ni'n gwybod pam bod Crist wedi diodde yn y ffordd nath e ddiodde o'i wirfodd. Fe aeth e i'r groes oherwydd ein gwrthryfel a'n pechod ni. Adnod 11 yn sôn am y ffaith fod pawb yn dwy llodrus a fe nath Crist gael ei fradychu a'i gamdrin, ond nath e wynebu hynny oherwydd bod ni yn bobl twy llodrus, i ni yn bobl drygionus. A nawr, fe yw'r un sydd wedi dod yn rhydd yr ochr draw. Drachwch ar adnod 9. Rhodiaf ger bron yr arglwydd yn hir y rai byw. Pwy yw'r arglwydd Iesu? Fe yw'r un sydd wedi diodde a wedi ymddiried ei hun yn yr arglwydd a wedi dod allan yr ochr arall. Mae'n fyw. Mae'n fyw yn awr a wneith e ddim marw eto. Mae wedi mynd trwy marwolaeth, wedi mynd trwy y profiadau erchyll yna ein mwyn ni. Dim ond pan ni wedi deall hynny, dim ond pan ni wedi gweld hynny, i ni'n gallu dod i'r pwynt olaf, sef profiad y Cristion. Gweld, os i ni nawr wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, os i ni wedi credu ynddo fe a roi'n gobeith ni ynddo fe, yna nawr mae'r salm yma yn dangos ein profiad ni hefyd. Ni yw'r rhai sydd dan gysgod marwolaeth, ond yng Nghrist mae goleuni yr atgyfodiad yn llewyrchu i fewn. Chi wedi profi hynny? Os nag ych chi'n Gristion hyn, os nag ych chi eto'n credu, os ych chi'n ymwybodol, mae chi'n un o'r bobl yma sydd dan gysgod angau, mae yna ffordd allan. Mae yna ateb i'w gael. Mae yna iachawdwriaeth. Mae yna achubiaeth. Mae yna fywyd tragwyddol. Sut? Ym mha ffordd yw'r salm yma yn salm i ni fel Cristnogion te? Wel, achos ni wedi cael ein gosod yn rhydd, yn do? Ni wedi galw ar yr arglwydd a mae e wedi clywed ein llef. Mae e wedi troi ei glist ato ni y dydd y gweithais arno.
trwy ffydd, mae'r Cristion yn cael ei hachub. Ei hachub o ganlyniadau pechod. Mae'r rwymau yna, y clymau yna, sydd yn dal ni lawr ac yn tynnu ni lawr i'r bedd fel petai maen nhw'n cael eu torri. Ni'n rydd. Mae carcharorion angau yn diag o'i cadwynau. Does na nawr i'r Cristion ddim euogrwydd mwyach. Does na ddim cywilydd mwyach. Does na ddim ofn y bedd. I ni'n barod fel petai wedi dechrau ar y bywyd tragwyddol. I ni wedi rannu yn ei atgyfodiad e. A felly nawr, beth bynnag rydyn ni'n gwynebu, i ni'n gallu canu geiriau'r Salm yma. Pan mae adegau anodd yn dod, pan mae salwch a gwendid, pan mae straen a pryder, pan mae erledigeth, ni'n gallu gwybod fod yr arglwydd gyda ni. Fod e'n cadw y rai sy'n ymddiried ynddo fe. Fod e'n raslon ac yn gyfiawn. Falle wneith e ddim yn tynnu ni allan o'r sefyllfa ni'n gwynebu. Ond ni'n saff gyda'r arglwydd. Yna'r pwynt, mae'n bywyd ni yn ddiogel gyda Duw. Chi'n gweld gogoniant mawr y geiriau yma, Salm 116, yw'r gobaith maen nhw'n rhoi ni nawr o'r atgyfodiad. Ni'n barod fel petai yn cerdded yn y nefoedd gyda yr arglwydd. I ni wedi cael ein gwaredu. Mae e wedi tosturio wrthon ni. Ni'n gorffwys ynddo fe. Ni'n gallu codi cwpan iachawdwriaeth a galw ar enw yr arglwydd. I ni yn gallu byw gyda fe a'i addoli e am byth. Ac yna'r geiriau hyfryd yna yn adnod 15. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei ffyddloniaid. Mae'r adnod yna yn crynhoi mewn ffordd popeth wedi bod yn trial gweud heno, yn dydyn nhw. Maen nhw'n dangos i ni profiad y salmydd yn gyntaf, gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd. Mae rhywbeth gwerthfawr yn rhywbeth costus, ddim yn rhywbeth mae'n trin yn ysgafn, a fan hyn mae e wedi gwaredu. Dwi ddim wedi gadael ei was yn y sefyllfa anodd yna, mae wedi godi e. Mae hefyd yn dangos i ni profiad Crist. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth ei ffyddloniad. Hynny yw, marwolaeth Crist yng ngolwg Duw yn werthfawr, y pris gafodd ei dalu ar y groes yn ein lle ni. Mae hefyd yn gallu dangos ein profiad ni. Fod ein marwolaeth ni yn werthfawr yng ngolwg yr arglwydd. Fod marwolaeth y Cristion yn rhywbeth sy'n gallu bod yn boenus ac yn drist ac eto ar un pryd yn rhywbeth i'w drysori. Achos wrth i'r Cristion farw, dyn nhw ddim yn marw heb obaith. Dyn nhw ddim yn mynd i lawr i'r bedd heb obaith. Na. Marwolaeth i'r Cristion yw'r ryddhad terfynol yna. Lle maen nhw'n cael mynd i fod gyda'r arglwydd a mwynhau ei gwmni am byth. Gai ofyn i chi eto, chi'n gallu darllen y Salm yma a profi'r pethau yma drostoch chi. Glogoniant yw enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu Emyn wrth i ni orffen. 557 yn y llyfr yma. Rhwng cymylau, dion, tywyll, gwelaf draw yr hyfryd wlad. Mae fy ffydd yn llefain allan, dacw o'r diwedd, di fy nhad. Digon.
digon. Mi anghofia ngwai a'n poen. Dyma'r tlawd ag y foethogwyd a'r carcharor wnaed yn rhydd. Ddoi oedd yn y pydew obri. Heddiw yma'n canu sydd. Nid oes gennyf ddim, ond diolch trafwydd byw. Na ni sefyll i ganu. Am y pethau mawr a rhyfeddol a hyfryd yma i ni wedi gweld yn dy air di. A ni'n diolch i Emyr Cristion fod yna o leini a bywyd yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch amdano fe, diolch am ei barodrwydd i fynd lawr i'r bedd troson ni. A ni'n gweddio nawr yn neud i barhau siarad â ni heno ac yn y dyddiau sy'n dod arglwydd ro gysur yr atgyfodiad i ni o awr i awr. Ac nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda bob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.